Ayan, namasyal na naman si Igorota. Ayan, samahan niyo ako sa aking pamamasyal. Napunta pala kami sa isang city dito sa Turkey. To Sivas, from Sivas to Amasyas. Doon kami namasyal. Ayan yung mga paninda nila. Parang tourist spot yung. Ayan siya. Ayan yung mga parang souvenir. Bumili kami ng yan yung ibang mga souvenir na nandyan. Hindi ko na naipakita. Ayan. Love you, come here, get love. İngiliz sanırım. Bana dedi ki sen ben orada İngilizce ya Turkish dillere bastı. You know, buy. You buy also. Ben yardımcı olayım size de. Hangisinden? Kardeşim yardımcı oldu ya. Up to you. Buradan alabilir miyiz? This house. Yes. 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 There, oh, yes. This. So this one. Put in dollar. This one. Yeah, this nice. Apple nice. Wait. Sağlığımız ve çocuklarımız için Osman şerbeti. Kendi ikram ettik evet. Şirinler yiyeceğim. Falan kırmızı da kırmızı. Çili bile var. Ona satıyorlar işte, sen alabilir ablasın. Hanım ağa gibisin oğlum aynı. At ayun nga, tuloy-tuloy kami sa aming paglalakad. At ayan, kasama namin yung family niya. Ayun yung brother niya. Ito naman, ito, lakad ng lakad. Ayan sila. Ayun yung mga family niya. Ayan. Namasyal kami ng namasyal hanggang sa mapagod si Igorota. At thank you pala for always watching on my video. Please hit subscribe. Elma çayı ikram edelim, elma kiraz buyurun. Şöyle getireyim.